Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Egbea alɔgbea míawo hã míezu ame mawo dometɔ aɖewo eye míele kpɔ gome tso dziƒoʋakɔ ame kɔkɔewo katã ƒe ametaʋiʋli ƒe viɖewoa míele kpɔ gome le wo me. Míada akpe. Ɖeɖe mekpɔ te Mawu ŋuti ɖe míaƒe xɔxɔkpɔkpɔ ƒe nya ŋuti haɖe o. Ɖeɖe mekpɔ te ŋuti o. Enya be edze ŋɖe gɔme. Vɔ mía amegbetɔ míetrɔna kabakabakaba. Ye ŋutie wòle ŋdzɔ zã kple keli. Ne ŋkli ɖe biawo ni koa, eɖenɛ fiana xoxo. Míada akpe nɛ. Eŋutia egbe ƒe takpekpe ya yi ke míele wɔ abe míaƒe srɔ̃tsianui alo be míena le Legio ƒe ƒe alafa ɖeka ƒe azɔlizɔzɔ kple dɔwɔnawo kpata le xexea me be míada akpe na Mawu le ƒuƒoƒo toto ya mea. Mawunya yiwo míesea, wo kpata meƒo ƒui be enye wònye evangelio yi ke dzi míɖo anɔ trɔ va dzi edzi, l'évangile de réadmission yi ke me ye egbe le amlima vɔsa ya mea, ame sia ame, mía dometɔ ɖe sia ɖe wòagbugbɔ atrɔ ɖe Mawu ŋu agbatsɔ eƒe agbea de asi me nɛ kple ŋugbedodoawo be ɛ̃, meʋu eme be meɖi fɔ, be metra o. Vɔ gbe yi ke ye negava le ɖe fiam be ao, metɔ na yi gake mele bubum. Metɔ na yi gake megatrɔ ɖe nuyiwo numaɖinuwo ŋu. Egbe yi ke wògava ɖe nya ma tsɔ fia mea, metrɔ ɖe nu be a meʋu eme be meɖi fɔ, mewɔ nu vɔ̃. Nekpɔ nublanui nam. Nenam nye hã nekpe ɖe ŋunye ne magatsɔ dzimetɔtrɔ ƒe afɔɖeɖe yeyeawo ne manɔ ʋiʋli nyuitɔ la dzi va se ɖe gbe yi ke gbe nu sia nu la wu enu le eƒe akɔme. Míada akpe na Mawu ɖe Legio ƒe dɔ yiwo kpata wòwɔ na amegbetɔƒomea ƒe alafa ɖeka ya. Dzimematrɔlawo egbea wova xɔ mɔ tsilele. Amewo xɔ mɔ tsilele. Amewo xɔ mɔ tsilele. Wova gbɔdzɔ. Woŋgba va xɔna communion. Woŋgba va ʋuna nu vɔ̃ gɔme o. Woŋgba va te yina mawunyaseƒe o. Woŋgba va te yina tsɔtsi o. Woŋgba va te yina bɔbɔwo o, takpekpewo o. Ayi gbedodoɖa habɔbɔwo ƒe takpekpewo, hadziƒewo. Gake to Dada Maria ƒe klomeviwo ƒe dɔwɔwɔ mea, ame akpe akpewo gbea, wogba trɔ gbɔ va. Yewo hã wogava trɔ zu kplɔ̃ŋutinɔla le alẽvi la ƒe nukplɔla ŋuti eye wole yi ŋgɔgbea le kɔ Mawu ŋuti. Míele akpe dom na Mawu ɖe wo katã ƒe agbe ta. Míada akpe na Mawu be ɛ̃ ɖeɖe mekpɔ te ŋuti ɖe míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔa ŋuti haɖe o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megblɔ nya ɖe fia be klẽ eye ƒo ƒu nyatiawo kpata be ɖe míawo kpata míetɔ na Mawu vɔ gake míegale bubum. Nous avons dit Etse à Dieu, me voici. Nous avons dit fiat, que nous ne prolongeons pas nos magnificats, mais à regarder notre manière. De penser, de faire, de voir, de réagir, de sentir, nous nous découvrons en pleine déroute. Eya nye nyateƒe toto na ame ŋutɔ ƒe agbe. Ne Kristotɔ meto nyateƒe ya na eƒe agbe oa, ye wòna yrɔ gama ko wòdza na yrɔ. Oui. Tu as dit oui à Dieu un jour. Tu as pris tes engagements devant Dieu, devant les hommes, dans l'église. Où en es-tu aujourd'hui? Dieu, dans l'ancienne alliance, a révélé à son peuple son péché et l'a invité à des démarches de seconde conversion. Paul, dans la nouvelle alliance, prendra aussi conscience de ses nombreux péchés, crimes et autres, meurtres et autres, persécutions et autres, méchanceté sous toutes ses formes. Mais quand la grâce de Dieu l'a saisi, Paul n'a ménagé, hein, vraiment n'a ménagé aucun effort pour se remettre sur les pistes de la seconde conversion. Paul n'a pas trouvé, n'a pas hésité à se ménager des programmes pour sa nouvelle conversion, programme de nouvelle conversion, seconde conversion. Et il combattra, voilà, il mènera le bon combat, ce bon combat, combat spirituel, hein, jusqu'au bout, jusqu'à la couronne de gloire. Jésus va révéler aux pharisiens scribes leurs faiblesses, les murmures, les récriminations contre ceux et celles-là qui venaient à Jésus pour l'écouter. Et il va leur donner, leur proposer des pistes pour leur redécouverte du visage du vrai Dieu. Paul va conduire progressivement et lentement et patiemment les pharisiens et les scribes à faire, à refaire ou bien à faire l'expérience d'une nouvelle rencontre avec Dieu. Voilà. Voilà la stratégie, la pédagogie de Jésus. Jésus ne se met pas, ne s'est pas mis à critiquer les pharisiens, mais il va les amener progressivement à se ressaisir et à prendre leurs dispositions pour une nouvelle rencontre lumineuse avec le vrai Dieu, qui n'est que amour, qui n'est que miséricorde, qui n'est que réconciliation, qui n'est que lumière, vérité, justice, paix, fraternité, joie, et que sais-je encore. Míetɔ na Mawu, vɔ mígale bubum, vɔ mígale tatram. Nu ye dzɔ ɖe Israelviwo dzi. Ye eyi ke me Mose ŋkeke blane zã blanea enɔ Sinai to dzi kple gbedodoɖa kple ŋugbledede. Akpɔ mɔkɔ dzie Mawu dzi be dukɔ yi ke wòkplɔ tso Egiptea mɔkɔ dzi wòbe nenɔ ale be a Mawu kple Yehowa a kadodo nyuitɔ Mawu ana anyi kaka yi ɖe nuwuwɔ. Eye Mose dzo ŋkeke mɔ ma, Mawu ƒe dukɔ megbate Mawu nya sem o. Nye fi nya va dome. Et nous, c'est actuel aujourd'hui. Ye le mía wɔm ale gbegbe be míaƒe agbagba yiwo dze míele pour l'évangélisation le míaƒe habɔbɔwo mea mete le ŋgɔgbe elabena ale míawɔ anɔ ƒoƒu ɖe game dzi. Ɖe Mawu ƒe nya ɖeka yi ke nye Mawu viwo ƒe nya mígbate le ƒoƒu ɖe eme. Ye wɔ be míame gbogboa ne mi kaka va koa míeɖi ame yiwo ke tso agble gbɔ va le ha dom ɖa. Enya yiwo nu yiwo nɔnɔme yiwo katã míva nɔa ɖe fia elabena mímenɔa amewo dome hafi ye nya yiwo dzi míazɔ ɖo ye Ŋutifafa kple ɖekawɔwɔ anɔ mía dome le gbɔgbɔ ɖeka kple luʋɔ ɖeka ƒe afɔɖeɖe mea? Mí meva nɔna du nenema o. Ewɔ be e gasiagame tsikatsika le mía dome. Nu medzɔ ɖe Mawu ƒe dukɔa dzi nye ma. Ye Mawu nya ma se ŋkeke aɖewo megbe dome koa, woƒe dzi gbla. Ye wòle be Aron ava tsɔ aɖe sika to ge le nyɔnuwo ƒe eto me ye wòatsɔ wɔ enyivi ma. Ye wobe abe hã nyivi ma ezu dulegba na Israelviwo. Oh! Israelviwo wɔ dulegba. Ke eƒe akɔmewo lé lili afɔ ɖo gbe sia gbe be ya ye ɖe yewo tso Egipte. Mawu kpɔ nua duu. Gɔmewo kpakple Mose wole toa dzi. Dieu et Moïse sont toujours sur la montagne. Un à ce lieu élevé. Mose, Mose, ele na wò nàɖi kaba, elabena ton peuple, ŋgba nye Mawu megayɔe be yibe dukɔ lo. Moïse, Moïse, il te faut descendre vite. Ton peuple, dukɔwa etra. Edzo le mɔa dzi. Dukɔ ya kɔlialiatɔ wònye. Eya ya kplɔ Mose ade tetekpɔ gã ɖe me. Vɔa eye Mawu ƒe gbɔgbɔ li kpakple Mosea, Mose mege dze tetekpɔa me o. Parce que Moïse allait selon l'Esprit de Dieu, n'était pas tombé dans cette grande épreuve de la foi. Mawu to nɛ be, Ale mía le fia, dukɔ ya yi dza wui ɖe gbe ya dzi keŋkeŋ. Vɔ eya ye Mosea yi dza wɔ azu dukɔ gã ɖe. O. Ye Mose yi ɖe eɖokui me ye wòyi klo dzi. Ye wò be, O ɖe, Aƒetɔ mate nɔ nenema o ɖe. Eyi tsɔ koe laa. Egiptetɔ mekpɔ fa Farao kple sɔdza yiwo tsi Israelviwo yome ye wove ku tsi ƒoɖia ma. Egipte viwo mekpɔ fa vi ma vɔ ɖe. Ƒoɖia me tsitsia. Egiptetɔ mekpɔ fe vɔ ɖe. Eya mekpɔ su ŋkeke ɖe ko. Eye nàva wu dukɔ ya wò ŋutɔ, wò dukɔa yi nèkplɔ tso fi ma ɖe eƒe tonumasemasea ava wui da ɖe gbedodo gbedeaƒo ya. Me Egiptetɔwo woaƒo asikpe woaɖu aze. Be womekpɔ ke ɖe eŋuti o. Be megawɔ nene o. Be ɖe ne ɖo ŋkue, dukɔ ya meyi ƒe dukɔ ye o. Eya ŋutɔ ƒe dukɔ wònye, dukɔ yi ke do tso Abraham, Isak kpakple Yakobo ƒe dzidzimewo me. Enue va dzɔ ye wòva lala. Ta ne ɖo ŋku tɔgbuiwo ƒe ŋugbe yi ke wòdo na woa, ne ɖo ŋku dzi ne wòagawɔ vɔ̃ ma o. Sinɔ yewoaɖi kokoe na Egiptetɔ epi woaƒo asikpe. Mawu se. Et Moïse a obtenu au peuple une fois encore les grâces de la seconde conversion. C'est-à-dire, eye Mawu ɖe eƒe dukɔa ƒe nu vɔ̃ tsɔ fia. Ele yɔe to Mose dzi be wòagbugbɔ awɔ dzimetɔtrɔ ƒe afɔɖeɖe bubuawo. Nu yi Mawu le wɔ kple mí gbe sia gbe nye ma. Et c'est ça que nous célébrons aujourd'hui. Zi nene mi medze anyi o. Zi nene mi metra mɔ o. Míaɖo ŋku egbea míaƒe nu vɔ̃ gɔme ƒe gbogbogbogbowoe. C'est des lieux de la seconde conversion. Ita wòle be enye dzimetɔtrɔ evelia ƒe afɔɖeɖe be míaƒe agbea míagagbugbɔ alé ŋku ɖe eŋuti le nuvɔ̃ gɔme ƒoƒo. Egbea, kpɔ fiwo nèʋuna nuvɔ̃ gɔme le. Teƒe yiwo nèʋu e ga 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 à quel rythme? Ŋkeke nene nèwɔna hafi ʋuna nuvɔ̃ gɔme o. Ɣleti nene nèwɔna hafi ʋuna nuvɔ̃ gɔme o. Emɔ katã wole lia, ele le eŋu me be ao, nuvɔ̃wɔla yenye. Ao, yiƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ ya, ele afɔku de ge yi ŋuti be Mawu xɔ nam. Eye Mawu tsɔna vɔwo kena. Be tsi te, wotsɔe ke, yi meganɔ gbawɔ nu ya zɔ, heyi ɖe ŋutifafa me. Enuwo katã tae míele da kpe ɖo egbea. Eye nua dze ŋgɔ kple míaƒe mawutsilele xɔxɔ. Eviwo míenye na Mawue hafi ye nuwo kpata va gblẽ. Ye ta le eye nuwo gblẽ koa, míedze trɔ kple nuwo hamehamehamehamewo subɔsubɔ. Vɔ Mawu va ve mía nu. Ye egbea nɔ míɖo atrɔ dzi me. Míexɔ mawutsi de ta. Ye wòse ka ɖe me vɔa, aye wòse zu nya zɔ. Ƒome marché me na míɖo awɔ nu ya. Ta míada akpe na Mawu ɖe mɔnu yiwo kpata wòna mí be ɣesiaɣi ke míekpɔ míetɔ na yi vɔ. Vɔ ɣesiaɣi ko míeva kpɔ be ao míedzo le yi gbɔa, míatrɔ gbɔ va yi gbɔ to dzimetɔtrɔ ƒe he to tɔtrɔ ɖe mawunya nu, Mawu ƒe sewoawo, Mawu ƒe nya, evangelio. Gbɔ. Míatrɔ ɖe Mawu nya ŋu ne wòana mí mɔnu míagbugbɔ ade ŋugble atso míaƒe agbea ŋuti. Fi ka míeva ɖo kpakple Mawu o? Enu yiwo ŋuti míaɖe asi dza tsɔtsɔ da ɖia, míaɖe asi kpakple ame yiwo la fa via, wola fa vi. Mawu nana amenuvenu matsã amewo. Ame aɖewo ne wova nuvɔ̃ gɔmeʋuƒea, Kaka fada la kɔ asi dzi be, Ao, ke Dieu notre Père mɔ sa miséricorde vɔ aɖatsi ye wotsɔ dzo na. Eo evɔ dzo yi ao. Wo wodza vi kɔkɔ ɖe elabena gbe ma gbea kekeli gã ɖe be ao. Nuka me ye ge dzo? Ne ɖe ye ku do ŋgɔ ɖe, ne ɖe nane dzɔ ɖe ye dzi do ŋgɔ ɖe, egbea va nɔ ke ɖe Mawu ƒe nyonyo gã ya ŋutia? Fie míaƒe nyawo le nye ma. Bia ɖokuiwò se be ŋka me ye Mawu le yɔ yi le egbe be yi nedzo le nene ƒe nua gbɔ ne yeagbugbɔ trɔ ɖe yi nuɔ le Mawu tsilele ƒe adzɔgbefiafiawo nuɔ, ɖe fada ɖuɖu ƒe adzɔgbefia nuɔ, ɖe sista ɖuɖu ƒe adzɔgbefifia nuɔ, ɖe brɔda ɖuɖu ƒe adzɔgbefifia, ɖe srɔ̃ɖeɖe ƒe adzɔgbefiafia, ŋugbedodo Ɖe, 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 ŋkɔ gbɔ ye hɛ Mawu le kpɔ míaƒe agbe ɖo egbea wòe ke be enua me Mawu yo. Enua le trɔ míaƒe nɔnɔme eŋkpekpe vi. Enua le ŋo vivi va le trɔ le zu ŋkpekpe. Mawu be maɖu ne le nena le le zu ŋkpekpe le le zu aʋɔvi. Dzo le gbɔ. Le tɔ na Mawu vɔ. Mawu megadza xɔ Mawu tsilele ƒe awua le asi o. Vɔ wò ŋutɔe le xɔe ɖe esi. Wò ŋutɔe tsɔ le ƒo ɖi Mawu be ao, trɔe gbɔ va ne míanye. Enye ma. Paulo, míegblɔe va yie, Paulo ke ɖe kesinɔnu gã ya ŋuti. Enɔ tatra ƒe mɔ dzi, míesee. Eye Paulo va ke ɖe, o, vlodola, aʋatsonyagblɔla, ehlɔ̃nudola, yometila kple nuwo, egbe, yegblẽ nu sɔgbɔ. Paulo le bɔbɔenyenye gã aɖe mea, ewɔ ɖoɖo, gbugbɔ wɔ ɖoɖo ne yiƒe, yiƒe agbe be yea, yeɖo la trɔe. Be yee nye nuvɔ̃wɔlawo dome gbãtɔ yi ke Mawu ɖe eƒe mlekpɔkpɔ tsɔ fia. Eye edɔ yi wòda Mawu ƒe mlekpɔkpɔ kple lɔlɔ̃ kple amenuveve, egbe yi wòda le yi ŋutia, a yeate ŋu kaka ye tɔtrɔ yeye va eƒe agbe me. Egbe wò ŋutɔ bia ɖokuiwò se be, yi tsɛ yetrɔ fia tututututu le yi ɖokui mea? Enu yiwo me nènɔna tsã kple nu yiwo me nèle egbe wonye dzesi. Hɛ wò ŋutɔ kpɔ ɖa be ɖe tɔtrɔ ɖe va yi ƒe edzi me tutututua. Ale gbegbe le ate ŋu ƒo nu. Kple kakaɖedzi tso amenuvenudɔ yi ke Mawu wɔna na nuvɔ̃wɔla dzimetrɔla. Be nuvɔ̃wɔla kpɔtɔ nye vi na Mawu. Mawu mele nuvɔ̃wɔla ƒe ku dim o, ke boŋ be wòatrɔ dzime, wòatrɔ agbenɔnɔ. Ye koe nye nya. Eŋka me míɖo atrɔ le o. Ebe yeva be nu yiwo ke bua yeadzi. Ne yeke ɖe eŋutia, yeatrɔ ɖewo. Je suis venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Ẽ, nu gbogbowo le ke me ye míebu ɖo, vɔ ele be míaɖe mɔ be Mawu ne wòagbugbɔ akplɔ mí va aƒe, wòagbugbɔ axɔ mí ɖe eƒe lɔlɔ̃ me. Mazi mía dzi o. Eye Paul wɔ ɖoɖo ma, tɔtrɔ evelia ƒe dzimetɔtrɔ, la seconde conversion, qui est pluriel, le mɔnu ɣameɣameɣameɣamewo me be kɔsiɖa ya tso ya dzi. Nuka mee ɖo la wɔ afɔɖeɖe le? Ye woakpɔ be a, ye ŋutɔ yeakpɔe be ao, tso misa centenaire be misa yi ke míva wɔ le fiya tsɔ da akpe na Mawu abe míaƒe sɔti anui kple nui ene. Enuka me, nuka yi, nuka yi ɖe aɖasi ye woanye dzesi do be ee misa ame ye va ye va he tɔtrɔ yeye gã ɖe be ye ya be gbea ne yiƒe dɔgbe yi kpakple yiƒe xɔsetɔ ƒe afɔɖeɖea ye le ɖe kple kakaɖedzi elabena Mawu ƒe amenuvevea Mawu ƒe mlekpɔkpɔa eva wɔ dɔ ŋusẽtɔ le yiƒe agbe me o. Ŋutɔ le abia ɖokui. Yesu na kpɔɖeŋu ɖewo be Mawu ya la, etɔ ye wònye, kplɔla ye wònye, a enɔ ke wògba nye. Enu mebuna ɖe ye wòve mlana anyi nɔ alɔ dɔm o. Mawu nye etɔ ma yi ke enu mebuna na ye wòve nɔ alɔ dɔm o. Ao. Ekloe gbe sia gbea. Ŋɖe nye enu bubu le míaƒe agbe ŋuti. Eta ye gbe sia gbea, ele eƒe ha la dzi tom, nunɔlawo, katekistowo, legionnaires ye wole ɖe mawunya gɔme. Miele wɔ katekina ame gbogbowo, miele ɖe nu gɔme. Ale be, a, woatsã nu manyamanya ke me woƒe agbe le ye wɔ be nuɖewo le wɔ mi mete gɔme se moa, woate ŋu to le eme. Mon peuple périt faute de connaissance. Nye dukɔ la le tsɔtsrɔ̃ ɖe nu manyamanya ta. Faute de connaissance. Eta tɔnye legionnaire miwo miganye miwo miganye ame yiwo Awɔ ɖoɖo ɖe ŋkeke ŋuti be ŋkeke ya le ko mayi misa vɔsa eyɔ ya ao. Ne ame aɖe kpɔ mi ele nye nunɔla o, ke gblɔ nɛ be mehiã be mianɔ tsɔtsi ŋkeke sia ŋkeke oa, misi le afi ma. Zi ale Mawu ana wò ŋutete koa agbewòa katã. Ekaɖisia nedze na gɔme. Ne mete ŋu kpɔ mɔnu yi tsɔtsi oa, le nye nuxlẽla, àte xlẽ nu tsɔ mawunya mete dza yi tsɔtsi egbe o, ɖe ŋɖewo ŋuti ɖo le xaxa le dza ŋɖewo dɔn be nyawo dakɔ. Vɔ ɖe meyi tsɔtsia evɔa, tsɔ Mawu ƒe nya na be ɖe enya kae nye míaƒe nya egbea o. E, mía ma nye Mawu viwo ƒe nya o. Enya ɖeka ma sese ye la wɔ ale gbegbe be nàte ŋu aregle agbe o ɖe tɔwò yiwo kpata dome le ya nɔ ŋkeke ma me. Ne mele nenema oa, amewo yi le sẽ, ame yiwo le xli, yiwo le regle woƒe agbe ɖe dzia, wɔ ame yi ke dzudzɔ nya ma sesea, afɔku ko le dza nye le wo dome. Agble ko le dza to anɔ va agbɔ va nɔ ha dom da gbe sia gbe. Elabena enu manyamanya mele su asi o, tu manque de connaissance. Mais le bon Dieu a fait une bonne leçon à Moïse. Descends vite. Ton peuple, le peuple que tu conduis, a fait fausse route. Faute de l'écoute quotidienne et régulière, l'assiduité à la parole de Dieu, au commandement de Dieu, le manque. Mose se gɔme eye wòklo dzi. Tɔnye legionnaire akpe ɖe miaƒe klodzinɔnɔwo gbe sia gbe be ao nɔvi ya le gbɔdzɔ la, nya ɖeke magblɔ nɛ oa, mi le do gbe ɖa ɖe ta kakakakaka wògava nyɔna trɔ tsɔna mɔ. Akpe na mi. Miɔ ŋutɔa, migawɔ alɔgblɔdɔe le tsɔtsi yi ŋuti o. Egbea nuwo le hamehame kafla ya le astrologie. Amewo le dia fifia ne womese eh, leke mienɔ eh, leke mienɔ eh, ŋde kanyakanya be nu ma wɔna ɖe. A, leke mieyɔ? O, leke mieyɔ pia nenɔ? Ah, mise Mawu ƒe nya. Eh, horoscope alo? Horoscope alo? Mible míakpɔ ɖe. Ao. Sont des connaissances secondaires. Ke mele ŋgɔ na Mawu ƒe nya o. Mawu ƒe nya medzi vɔe na ame kpɔ o. Ao. Elabena fi Mawu ƒe nya le ɖi lea, yiƒe gbɔgbɔ yi ke nye agbe ƒe gbɔgbɔa, eɖina ɖe fi ma. Me ɖe sia ɖe le bɔbɔe ɖo, me nya ɖe sia ɖe, Mawu ƒe nya ɖe sia ɖe nya tsɔ na o. Gake ye nye be ŋutɔ ƒe gbɔgbɔ yi ke nye agbe kple ɖeɖe kple ŋusẽ ƒe gbɔgbɔa ke dana gbe le ame ŋua, enya sese vɔa ɖe edzi koe la te ŋu anɔ anyi to gbɔgbɔ ke la ƒe alɔdome. Migawɔ program ɖe miaƒe kɔsiɖawo ŋkekewo ŋuti eya a bɔ meva tsɔtsi egbea etsɔ ŋdea wò egba hiã. Ao, migawɔ nu. Ne efɔ tsɔ ye le kpɔ ɖokuiwo be o mia ƒu du yi tsɔtsi. 45 minutes pour une Eucharistie, pour gagner une Eucharistie matinale avant de commencer la journée, mais il y a ŋkekea dome na wò. En toute humilité, tu pries et tu te confies au même matin de la Vierge Marie. Mekea. Mawu nya sese. Eye Yesu be a nene nuwo le ma. Mawu ya ye yi lo. Enya me ye enu mebuna ɖa, yiƒe nu buna, wòwɔe nana ye nu alɔ dɔme. Edzi nɛ kaka kena ɖe ŋuti. Eta amewo ɖo teƒe na ɖo lɔlɔ na Antonio Kɔkɔe tso Padua, c'est bien. Vɔa malheureusement edziedzia eh, xixemenuwo, kesinɔnuwo, ega be nyawo kaka wotsɔe be bon asitsalawo ƒe ame kɔkɔe, Saint Antoine amesiatɔ be kɔmɔ dakɔ enyo. Mais nu yiwo le bubum le míaƒe luʋɔ ŋutia, míatsɔe tsɔ de asi me nɛ. Voilà. Enu veviwo le bu le míaƒe agbe me. Yi ke ne dziƒotɔwo yiwo ke nye ame kɔkɔewo, ŋutsuwo kple nyɔnuwo, ne womekpe ɖe mía ŋuti oa, tɔnyewo míŋgbate dza kpɔe gbeɖegbeɖegbeɖegbeɖe. Ye ame tsitsiwo gblɔ na mí be ɖe ne nye ɖekadze tugbedze alo jeune ye ko agbe me dze nyonyo na wò ɖe, lé be na ɖokuiwò. Ŋgbatsɔ enu dzedzedziname tso sɔhɛ me ke koa nàtsɔ wɔ kaɖigbegbe o. Be ɖe ɖekadze me ƒe ga ne ekpɔe, tugbedze me ƒe ga ne ekpɔe, ye menya wɔ ye ega ma dzo le asi me nɔ koa, gbeɖegbeɖe magate ke ɖe ŋuti o. Nenema ke nye amenuvenu ɖo tsã le gbɔgbɔme ƒe ɖeɖefia nu. Enuɖewo ne mi me hadodo ye wòbu na mía. Ne dziƒotɔ meʋli mía tɔ oa, mí ŋgba dza kpɔe gbeɖegbeɖegbeɖegbe. Enu gbogbowo bu le míaƒe agbe me. Ŋuti ta ye xexea me le na mía la ɖo. Míabia ame yiwo ke dzi na nene, ame kɔkɔe yiwo ke dzi na nene ƒe nuwo. Yewo gbugbɔ xɔnɛ na ame be ame ne wòanɔ agbe ɖe nu ne míaƒe agbea, ne wòanyi ŋute ŋu anye contribution ne míaƒe anyigba, ne míatrɔ kpɔ gome le eme. Miekpɔea? Yesu e, ɖeka e, ɖekadze ma kple nɔvia hawotɔ enye ma. Bon, ɖevia a ƒodomedɔ ya eva kplɔe kaka be o oh, nɔ nye ale wòle fia yeɖo atrɔ yeaƒe. A wobe ne eyi ye dume vɛ gblẽ wa matrɔ yeaƒea. Dume nyo meɖi aƒe o ɖe, ne wòyi gbedzi ye enu meve nyonyo ma trɔ gbɔe. Míanɔ míaƒe eh, kokloxɔewo gbɔe. Míadzi míaƒe agbeli fɛ̃wo ne míanɔ ɖuɖu me. Enyo tsɔ wu katsɔ ɖokuiwò anɔ atsɔ ɖokuiwò atsɔ nɔ dahe le amewo dome. Nɔviwo, egblɔ mi lea, ne Nu yiwo dzɔdzɔm le yevowo de nyigba dzia, nɔviwo aɖatsi be nya ye. Míatsɔ yewo katã de gbedodoɖa me. Mía nɔviwo katã yi enugbe, wotsadze woyi mɔ dzi. Vɔa le woƒe agbea be trɔ ɖoa, ne wogbɔ va le ɣeyiɣia me ne míekpɔ woa, mí magate ŋu kpɔ zi vɔ oa, nɔviwo míaɖo ŋku woa dzi. E, dɔmenyo wɔtɔ ɖewo ne wokpe ɖe wo ŋuti ne woatrɔ gbɔ va aƒe ye nye nye gbedodoɖa. Ame aɖeke negatsi gbe dzi o. Míaƒe ƒomevi ɖeke ŋgbatsi gbe dzi o. Surtout le journal miamewo yi mɔ dzi kple nu yewo ye meva nyɔnyɔm oa, me kuku ɖe na Da Maria be kple Yosef kɔkɔe be a menyo o, d'accord, me miabe vɔ yewoa dzi dzɔgbenyui alo ya ve dzi d'accord, vɔ ye meve nyo o ɖe. Fɔku aɖeke ŋgba tu mi kaka ne miatrɔ gbɔ va. Miɔ ɖeke mi ŋgba tsi igbe dzi o. C'est vrai, afi ɖe nyigba megba me maɖi o, mais ne eva tɔ be miaƒe agbe la va gu le dzronyigba dzi ya, ye kuku ɖe na dziƒotɔwo katã be woakplɔ mia tsɔ gbɔ, miava ku ɖe mía dome ne mía e, Togo nyigba mekpɔ ahe teƒe le mía ɖi ame ɖo egba gbɔ. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, enyawoe ma. Ɖevi xoxotɔa, a, ame ɖe mede blibo o lo. Ɖevi vitɔa, ya ye ma tɔe ma xoxo be be gblẽ tɔa be nuwo me kple bɔ egavɔ ahiãviwo ɖu tse. Bɔ gavɔ ahiãviwo ɖu tse ko wòle zɔ nɛ labe nɔ ɖekadze ma kpɔ meme ɖe ŋuti kaka tugbedze ma kpɔ meme ɖe ŋuti ye ma egavɔ. Nu ya ye kplɔ ɖo, nu ya ye kpɔ hafi kplɔe ɖo, kplɔe ɖo, kplɔe ɖo, kplɔe ɖo. Nu ɖe ko la dzɔ kaka woblo le tonuwɔtɔ gbɔ ɖekadze ma ɖo la sui si godoo. Eɖo la boli atsɔ da kɔto ma anɔ awazu ɖoɖo ya nɔ ƒo nu ye gblɔ ne vi ye gblɔ ne ye wazu ma to gadavɔ le le ɖu kluvi bolo e menya oa dziƒotɔwo no kpe ɖe mía ŋuti. Nu yiwo katã nye kluvi bolo le nu me na mí ye wɔ be gbe ɖeka gbɔnɔ vɔvɔ ge. Nu ya ŋuti míeƒo ƒu ɖoa, ne va vɔ koa, mía ame yiwo memee kpɔ ɖe ŋatia, etse ko ɖu ge míele, ko míakaka dzo amewo gbɔ. Ha. Ebe nɔ be yeatrɔ gbɔ va aƒeme. Egbɔ va, c'est une grande surprise. Mele ŋɖoɖo me nɛ o. Parce que be míetɔna Mawua, Mawu xɔ mí ɖe eƒe ŋkume. Nous sommes tous maintenant en présence. Dieu nous regarde. Nye gblɔm mele, anya yi ke gblɔm mele. Enu yi gblɔm melea, eye be nɔ ne míatɔ asi dzi. Míato le nu hamehame me. Kpɔ ɖa be ŋkɔ me ye vɛ ɖo ekluvi, bolo kple nu hamehame kaka gbea wɔame tse ɖokui tsi gblẽgblẽgblẽgblẽgblẽgblẽ. Trɔ va yi aƒe me. Eyi le tom magbea etɔ kple nɔ be ao. Eyi le dzafɔ ma ɖe ɖe be ao vinya. Papa kple dada melɔ nyanya gbɔ. Fofo nye dada ame ɖeke wotsi nyanya gbɔ. Ah, yeye mi le ya. Yi ɖe ɖokuiwò me. Akpɔ nu ya gbɔ ne le egbe, nu ya me le ɖoa. Be enu ya e ye gbɔnɔ yiƒe agbea gbɔnɔ nu gba leke o. Ɖevi tsɔ trɔ gbɔ va aƒe me. Eye enu kpata va zu mo ya nɛ. Míada akpe na Mawu. Ɖe amewo lé ɖo bɔbɔenyenye be o nu ya esesẽ lo. Eye nu ya o kɔa wodo dzi kaka kɔa kpoo woɖe afɔ le eme. Enu ma ƒo. Mawu na surprise na wo. Egbe agbe ke ge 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 kaka e vɔ etsɔ nu ɖeke megale ŋuti ame ɖeke magatɔ nu oa. Ne agbe ma trɔ gbɔ va Mawu ƒe asi me koa, Mawu gbugbɔ fɔnɛ ɖe te. Il renverse les puissants de leur trône, il élève les hommes. Il comble de biens les affamés, renvoie les riches les mains vides. Enye ema. Ɖevi xoxoetɔa, wobe vi dzi, voilà aussi son péché. Evi dzi kaka be yi magage ɖe aƒea me o. Etoa to ve dze klo ɖe eƒe akɔme. Ebe wobe na wobe wobe ɖe o eya ma enu ŋutɔ dzɔa eŋe nye yi nɔviwoa ɖewo kue nɔviwoa ɖewo bue nɔviwoa bu sege ku akpe agbea eva gbɔ va egbɔ va gbagbe wotrɔ kpɔe. Enya ya azu ƒome nya ɖeke mi va lé. O nɔnɔ ƒe geɖe ya ye mese le nu ya dzi. Gbɔ vi tukui ɖeke be mi kple ŋutɔnyo mia ao mele me. Eye gbolo ma viwo gboloa vewo tsaka ɖokuiwo tsa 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 tsa. Ɖo yi be tsɔ sida dro tsɔ gbɔ va. Sida tsɔ trɔ gbɔ va. Ye ke le be le gbazana. Do nuwo nɛ abe nu ene, abe fiavi ene. Gae le se ya ma le kpɔ. Vinye blewo. Kpɔ dzidzɔ. Eɖe wòle le aƒea me. Nu yiwo nye tɔnya tɔwoe. O gama kpɔ le wotsi mɔ. Epi evangelio ase le fi ma. Ame sia ame nekpɔ be leke wòdzava yi dzi ɖo ma. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu enu mebuna nɛ o eye wometɔna na Mawu gbabenɔ. Nuvɔ̃wɔla kpɔtɔ nye vi na Mawu. Míada akpe ɖe mɔ yiwo katã dzi Mawu le to egbea. Ame yiwo katã dzi Mawu le to le ɖe míaƒe mɔtatrawo le fia mía, a míada akpe nɛ. Eye dzimetɔtrɔ kple asitɔtrɔ le míaƒe agbe ŋuti ƒe afɔɖeɖe yiwo ke wòle na mí mɔnu be míawɔa, a míada akpe nɛ. Vɔa míaƒe nu vɔ̃ gɔmeʋuƒewo, míaƒe ɖoɖo be nɔ nu ya míeɖe asi ŋutia, nua nye nyateƒe ŋutɔŋutɔ, ŋgba nye gota ƒe nu o. Ele veve ɖe. Dada Maria, eyi ɖe Mose tɔ dzi elabena Mose ʋli dukɔa ta. Eye ɖoɖo ma ye le santene be nu ya me 101 be afɔgbe gege be ɣeyiɣi mea, míayi ɖe dɔ dzi. So me menya mí le fiafia míayi au moins 1000. Tare míeyi 1000. Mesia nu tsɔ ɖokui dzi be gbe sia gbea yeaɖo ŋku exɔse me mɔtrala ɖe dzi. Nɔvi ŋutsu nyɔnu ɖe yi ke xɔ mɔtsi de ta. Vɔ eƒe dzi megale Yesu Kristo ƒe Mawua ŋuti o. Ebu boo. Ne amewo do goe abo efie va ke ɖe Mawua ŋuti. Ne amewo do goe abo nɔ efi wova wɔ mɔtsi lelia ŋutɔ na ye ya. Nyɔ li hame hame hame. Ne mele nenema mía ame aɖewoa, du legba kɔme míeve tsi. Zã kple keli míele ƒo du ɖe nuwo nuwo nu xixeme nuwo ŋuti. Mía ame aɖewo kaka ko vɔ enuwo gblẽ to míaƒe alɔ dzi gbogbo ɖe. E mía ame gbogbowoa, bon míaƒe asiwo ƒo ʋu parce que nu yiwo me míeɖoa, non ŋkɔ mele esi o. Mate ɖo mɔ me ye ame ƒe agbe matsi me ɖe ta o. Nɔvi mi dza tsɔ mɔa tsɔ yi fika o. Dada Maria, akpe nɔ. Wò amee nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe srɔ̃. Bienheureuse Vierge Marie. Tu as cru en la parole qui te furent dites de la part de la bouche du Seigneur. Tu as ouvert les portes de ta vie pour accueillir le Dieu Esprit Saint. Tu deviens ainsi l'épouse du Saint-Esprit. Tu deviens ainsi demeure du Saint-Esprit, sanctuaire du Saint-Esprit. Et cet esprit a fécondé ton sein. Le Verbe, la parole, a pris chair en toi. Tu nous l'as donné comme sauveur du monde. Merci. Toi qui nous obtiens toute grâce. Toi qui veilles sur chacun de nous. Toi, en tant que mère qui connais nos besoins, les besoins de notre humanité, de nos familles, les besoins de notre existence, et tu les présentes jour après jour à ton Fils Jésus. Tu es notre mère à nous aussi. Oui. En accueillant l'évangile de ton Fils,